fleurs, c'est l'univers du bonheur. La vie Tao Tao, notre Tao Tao. Prenons garde au petit ours panda. Prenons garde au petit ours panda. Kiki, attends-moi! Non, c'est à toi de courir plus vite. Oh, qu'est-ce que c'est beau! Dépêche-toi, Tao Tao! Ah oui, oui, je vais aussi vite que je peux. Oh, comme un escargot! Je suis là. C'est beau par ici. Ah oui. Kiki! Oui, écoute, viens de ce côté. Oh, Cette tanière est plus belle que la vôtre, hein? beaucoup plus. Elle est plus grande et plus claire. On pourrait la visiter? Oui, bien sûr. Je t'en prie, maman. Pourquoi? Parce qu'elle est plus belle. Mais voyons, Tata, notre maison est ici. Tu devrais quand même venir la voir. Je t'en prie, maman, c'est tout près d'ici. Très bien, si tu y tiens tellement. Alors, qu'est-ce que tu en dis? Ici, on aurait beaucoup plus de place. Oui, oui. Tu devrais regarder les environs, maman. C'est si beau par ici. Tu vois? Quel magnifique point de vue. Oui, mais je ne crois quand même pas qu'il faille déménager. Pourquoi, maman? Ici, on est mieux que chez nous. La tanière est plus grande et le paysage est bien plus beau. Chez nous, quand on est tous les deux à l'intérieur, il ne reste plus de place. Je ne te comprends pas, maman. Comment te faire comprendre? Écoute, je vais te raconter une histoire qui t'expliquera sans doute mieux pourquoi je ne veux pas changer. Très bien. Ce que je vais te raconter se passa il y a très très longtemps. Dans une campagne isolée vivait un petit rat des champs. Il était petit mais très travailleur. Du matin jusqu'au soir, il s'acharnait à l'ouvrage, arrachant les mauvaises herbes, ensemençant les champs, soignant les plantes, binant, sarclant, sans arrêt. Ce petit rat courageux s'appelait Chouchou. Il ne se passait pas de journée sans que Chouchou fût occupé du lever du soleil jusqu'à la tombée de la nuit. Et ainsi passaient les semaines, passaient les mois et passaient les années. Mais un beau jour, sans qu'il sache ni pourquoi ni comment, Chouchou n'eut tout à coup plus l'envie de travailler. Il fit néanmoins ce qu'il devait faire, mais n'en éprouvait aucune joie. Encore une racine? Très bien. Bonjour. Bonjour, Chouchou. Cette racine est à moi, laisse-la. Il n'en est pas question. Cette racine m'appartient. Je l'avais trouvée le premier, donc elle est à moi. C'est moi qui l'ai déterrée, elle est à moi. Et moi, je travaillais de l'autre côté. Ça ne compte pas, Moc. Lâche-la. Oh non. Une lettre pour Chouchou. Pour moi? Tu en es certain? Oui, c'est même une lettre express. Attrape-la. C'est vrai qu'elle est pour moi. Qui l'envoie? Mon très cher cousin qui vit dans une grande ville. Et cette racine? Oh, tu peux la garder. Mon cher chouchou, ne me dis pas que tu patauges toujours dans la boue du matin jusqu'au soir. Pourquoi ne viens-tu pas me rendre visite? Ici on s'amuse, la vie d'un citadin est joyeuse et en outre on mange très bien. Meilleur sentiment, ton cousin. Tu as toujours été un rat ambitieux et je ne suis pas comme toi. La
grande ville. Au fond, pourquoi pas? Chouchou! Ah, tu es venu pour me dire au revoir? Tu pars en voyage? Eh, tu le vois. Tu ferais mieux de t'abstenir. T'ai-je par hasard demandé conseil? Je n'en ai pas souvenance. Oh, mais je le sais! Qu'est-ce que tu sais, Mock? Je le tiens précisément de ma grand-mère. Ah oui? Elle dit que la ville n'est pas bonne pour nous autres. Ben, salut ta grand-mère de ma part. Hein. Là-bas, on ne peut pas avoir d'amis. On ne s'y reconnaît pas et on est toujours perdu. Mock, tu es un garçon charmant. Et après je t'aime bien, mais tu finis par me porter sur les nerfs quand tu essaies de me faire la morale avec tes sermons stupides. Je mangerai toutes les racines, tout seul. Ah, le train siffle déjà, je dois me dépêcher. Je t'écrirai, Mock. Porte-toi bien. Ne fais pas cette figure de carême, Mock. Toutes les racines seront pour toi, tu l'as dit. Chouchou, reste ici. Tu fais une sottise. La grande ville. Ah. Oui, c'est bien comme ça que je me la représentais. Ah, oh, ah. Ah, ah. Au secours, je me noie! Je me suis égaré. Bonjour. Tu es nouveau dans le quartier, je ne t'ai encore jamais vu. Vous avez vu, il est vraiment vêtu à l'ancienne mode. Ancienne mode? Chez nous, ça fait longtemps qu'on ne porte plus de casquette à visière. Ton col ne vient pas non plus du meilleur tailleur de la ville. Tu es un petit rat des champs, ai-je raison? Oui. Ça se voit de loin, on le distinguerait même dans l'obscurité. Ah oui? Il a quand même réussi encore une fois. Un gros chat comme toi ne court pas assez vite pour moi. Va plutôt t'allonger devant le poêle. Au revoir, Matou, à la prochaine fois. Ça y est, j'ai gagné.
Eh. Ça alors? Oh, Au secours! Au secours! Je t'en prie, ne me fais pas de mal! mais je te reconnais, c'est toi, chouchou. Sors donc de là, chouchou, je suis ton cousin. N'aie pas peur, chouchou. Mais... Ah, cousin! Est-ce bien toi? Dis-le-moi! Je suis tellement heureux! C'est gigantesque. Tu trouves ça beau? Je sens que je ne serai jamais à l'aise ici si je devais y vivre, j'en suis sûr. Veux-tu manger de saucisse? Volontiers. Ça te plaît vraiment, la ville? Oui. Je n'ai encore jamais mangé de saucisse. Ce n'est pas très appétissant. C'est bon? C'est très bon. Avoue-le, chouchou, à la campagne, tu n'as rien d'aussi bon. Quand tu te seras habitué à la ville, je suis sûr que tu ne voudras plus en repartir. Il y a de la saucisse tous les jours. Bien sûr. Mais fais pas l'imbécile. Je suis sujet au vertige, tu sais, cousin. Est-ce qu'il faut absolument traverser la rue? Oui, il le faut. Oh, moi, je ne peux pas. Je n'ose pas, cousin, j'ai trop peur. C'est pourtant facile. Il suffit que tu restes derrière moi et que tu fasses exactement comme moi. Pourquoi ne pas rester ici? Ma foi, si tu tiens à mourir de faim, depuis quelque temps, ce quartier est devenu malsain pour nous. Le chat nous guette sans discontinuer. Viens. Cousin, attends! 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 C'est facile, tu vois. Et... Très bien. Vas-y, c'est le moment. Traverse, chouchou. Et alors? J'y vais! Maintenant, j'ose! Ce qu'il est maladroit. Oh non! Chouchou! Je ne peux pas, je ne peux pas, je ne peux pas! Attention! Espèce d'empoté! Cousin, tu es vraiment un héros. Je n'aurais jamais cru avoir autant de courage. Que dirais-tu de festin pour célébrer ça? À condition de ne pas bouger d'ici. Écoute un bon conseil, chouchou. Il faut oublier les mauvais moments pour prendre la vie du bon côté. Viens, je vais te montrer quelque chose. Quelle maison imposante! C'est une gentille villa, mais le plus beau dans tout ça, c'est la salle à manger. Ah oui? L'eau m'en vient à la bouche, rien qu'à y penser. Faut que nous montions. Dépêche-toi! Aïe.
Bonjour. Bonjour. Quel froussard! Au secours! Ce n'est que moi, chouchou. Allons-nous-en d'ici en vitesse avant que la chouette ne nous dévore! À part les mythes sur ses ailes, elle n'a plus grand-chose de vivant. C'est bien ce qui va nous arriver à nous aussi. Dis donc. On va pouvoir se servir. Celle-là n'est sûrement pas un parier. Non. Si je m'en sors, je repars chez moi. La ville est trop dangereuse. Attends au moins jusqu'au repas du soir. Des souris! La maison grouille de souris! À quoi sert cette chatte? Je retourne chez moi. Je ne me plais pas ici. C'est idiot, tu dis ça parce que tu as l'estomac vide. Et quand on a l'estomac vide, on voit la vie en noir, c'est connu. Chouchou! Oui. Je suis désolé de t'avoir fait attendre si longtemps. Regarde tous les mets délicieux que j'ai apportés pour toi. Merci. Non, je n'en veux pas. Hein? Ce soir, l'appétit me manque. Je veux rentrer chez moi. J'imaginais que c'était bien mieux ici, mais au contraire, il faut toujours fuir devant un danger. Hein? C'est inexact. Non! Ou bien ce sont les chats qui vous poursuivent, ou bien les autos, ou bien les hommes. Chez nous, à la campagne, on est bien plus tranquille. Sauf qu'en ville, on mange des saucisses au lieu de manger des racines. À quoi bon manger des saucisses si je dois ensuite être mangé par le chat? Je préfère manger tous les jours des racines et me disputer avec mon ami Mock. En échange, je peux, quand je veux, m'étendre au soleil et regarder les nuages qui défilent dans le ciel. Oh, c'est pas drôle. Ne parle donc pas de ce que tu ne connais pas. Chez nous, il y a des prairies vertes, de grands arbres et des fleurs. En outre, on entend de l'aube au coucher du soleil le chant des oiseaux. Oh, C'est très beau, la campagne. tout n'est pas si mal chez nous à la ville, chouchou. Que cette terre est douce et qu'elle sent bon, je ne l'avais jamais remarqué. Je peux rester allongé aussi longtemps que je veux et personne ne me dérangera. Et que c'est beau une racine. Comme la première bouchée va être savoureuse. Maintenant, je suis curieux de savoir si mon cher ami Mock la tient à l'autre bout.
Chouchou. Tu as fait bon voyage? Oh non, ce fut épouvantable, car je peux t'assurer que nous sommes bien plus heureux ici. Pour que ce soit parfait, je vais te proposer de partager les racines équitablement sans que nous ayons besoin de nous disputer. Pas celle-là, Et pourquoi, Mock? parce que cette racine m'appartient. Rends-la-moi. Alors la prochaine sera à moi et la suivante sera à toi. Tu veux donc que l'on continue à vivre en se disputant? Ma racine, c'est ma racine. Tu n'es donc pas content que je sois enfin de retour? Si, mais ça n'a rien à voir avec la racine. Ma racine, c'est ma racine. Na! Telle est l'histoire de Chouchou et de Mock, qui au fond étaient de bons amis. Ils n'aimaient pas être séparés, mais ils se disputaient tout le temps. C'était une habitude. Ainsi, Chouchou profitait de la vie à la campagne, tandis que son cousin, le rat des villes, préférait celle tumultueuse de la grande cité. Pour vivre heureux, nous devons aimer notre foyer où qu'il soit, et ne jamais envier celui des autres. Que viendrais-tu faire dans cet endroit qui t'est inconnu et sans tes amis? Je te concède que cette tanière est très belle, qu'elle est grande, claire et aérée. Ah, tu vois? À première vue, cela paraît idéal pour nous. Mais cet arbre est trop jeune et trop humide, notre litière ne sécherait pas. Ah oui, évidemment. Tu vois, il ne faut pas toujours se fier aux apparences. Tu as raison. Je suis désolée de t'enlever cette joie, Tao Tao, mais je suis certaine que dans cette tanière, nous ne connaîtrions pas le bonheur. Hmm. Les rats des villes doivent rester en ville et les rats des champs à la campagne. Où t'en vas-tu, Tao Tao? Reste ici. Non, je ne veux pas rester ici une minute de plus. Je veux retourner là où je suis chez moi. Bravo, mon fils, moi aussi. La prochaine fois que les enfants viendront me demander de leur raconter une histoire, je leur parlerai de celle des deux amis Nick et Ronnie. Ils se connaissaient depuis plusieurs années et faisaient preuve l'un envers l'autre d'une solide amitié. Il est vrai que c'était surtout Ronnie qui demandait l'aide de Nick. D'ailleurs, il n'hésitait pas à se jouer souvent de lui. Les autres animaux de la vallée étaient très mécontents de la conduite de Ronnie et plaignaient le pauvre Nick. Mais un jour, Ronnie reçut une bonne leçon. Nous vous expliquerons cela la prochaine fois. Dans le pays des grandes prairies et des cascades argentées, où tous les animaux sont beaux, là où les arbres sont si verts et grisants, le parfum des fleurs, c'est l'univers du bonheur. La vitale